Hamren birta kelang abangphu bangphi kedo-an aphan setame arni kangsam akardom pajir-iklo. Non Hamren birta thanji abang neli Tendon Enghi, non birta arjupon-ik tha. Krongphli atovar keklem pangchengchit apor ahutsi Rongphli plam along longle alam keklangthu ahir dothusa. Krongphli atovar keklem pangchengchit apor ahut Manja pen Dillai adak Rongphli plam along Sarthe Terang alongle Sewali Ronghangpi patta klempidet aputhak ahir dothusak anpin pusi birta longpon. Tangte non pherangke athengno kapachinipon alam arjupon-ik sinang. Lapen nelitum along ta patta do, arju dingkrui pen sitame nelitum along meti patta do, lapen eksonia patta do. Ko-an aningkan melo patta do ke nanglitum? Chumri nangkok. Kedamtang aningkan adhu neli po 1992 aningkan si chevajuilo. Neli patta aphrang mondol halaso ahut pensi nelitum along patta do. Laso aphrang pensi nelitum along patta do, 1986 mi neli along patta doji. Nanglitum media atum aphan sitame kenangsot alo an neli nang provide ji. Lapen a full documents nangpaklangji. Map along konatsi modify ma, modify ma, ahok lo. Kechokche netum ta do. Kechokche netum ta do. Athema nelitum, neli po chevaju ajoine nelitum kedukdet ajoine nelitum dak vangvedet. Acha, tangte. Acha, to. Acha, pini nelitum dak kachinipon ateng ke lalo de. Itum chinipon ateng abangke mo pen dak karjupon ateng pen abangke SGB lapen GB ladak rong arat atum nangtum chinine pu. Tangte laso aputhak nangli pilo ningje. Athema nelitum sitame neli po ahok lo, nelitum ta kedukdet ajoine nelitum ta alongle abang do-ik o masi nelitum ta along lo humri thekthedet. Lason athak kaprek kaprek atum sitame lason kali akesung dokok ra thek mene. Athema ne property kebonai ke nangli ta nane longle namji, belek belek adim along ta namji. Kali ma kalang kotha di. Kola so adim jongsi nangli chumri thekthe pulote. Nangli ta chumri thekthe pulote, pulo ta abangke nangli bhul. Tangte ladak Terang Hamaso alongle pu alanglitum chiklo. Nanglitum along di. Tangte nanglitum halaso ahut kenam si nangtum patta kaponam ma mate? Halaso ahut pensi nelitum ke patta kedo. Kali kenam ma? Kali kenam. Kali nelitum patta abang do. Kali kenam, kenam si nangtum patta abang. Nam jari chot nanglitum office record check mate nanglitum media atum. Kenam ya kali. Sitame ladak SGB, GB pen danglok rat atum an abangke. SGB, GB pen danglok, so abangke. SGB office meeting bahai lo. Terang Hamaso pen nelitum SGB office along ingsamjin pen meeting dolo. Kola susi mane clear anama chethan dak. Si as per technical problem si kechokche apotsi mondol atum si as per the law ateng abang isai ko lasi demarcation aphan abang lo. Lasi ladak rong asor atum abang laso aphan. Sitame itum pen ning aphan te. Athe mane kelongle arat do pulote nelitum kelongpo, kelongle arat ave pulote labangke longledetpo. Lake nelitum longle, longle pulang ave sitame as per the law ateng pen. Jongsi nelitum kelongle asai dokok pulote nelitum chelongpo. Voiphit sitame kelong nangle asai dokok pulote labangke longledetpo. Ako nelitum Ante nanglitum koposonsi ladak nangtum longle dokok lo? Dak longle dokok ke nelitum det kali. Nelitum det le longle dokok le. Aphrang adhu Horen Phangcho lapen Longsing Phangcho neli polo, Horen Phangcho abangke mondol lo, Longsing Phangcho ta mondol lo. Nelitum halaso 1986 aningkan si Horen Phangcho pen Longsing Phangcho abang ladak patta bonai lo. Halaso pen thang objection ave. Sai pini arni four lane vanglo pu ajoine pen dak rong asor atum paklo, dak rong gaonbura atum nelitum tong chahoi lo ne labang nelitum chinine. Ante sitame nelitum keklem kedam abangke as per the law. Jitu law ateng pensi nelitum keklem dam. Ladak nelitum longle kethi bor-i ta ave, ajat ta ave. Ako nelitum ladak, nelitum dak jur jobosti pen nelitum alongle dokhol dam. Sitame pini arni nelitum theklonglo, dak arong asor atum si official akam paklem longledetlo. Mondol atum official akam paklem longledetlo, kompak lo, nangkethang nangkehap dolo, labang nelitum oi. Karbi an lason kachether kehap abangke nelitum ning oi. Ante 1985 pen pini an, 2021 an. Laso angbong nangli sarbura thithe ko pine kepachini mek do ma? SGB atum aphan labangso patta. SGB atum aphan nelitum kecheng arni, kechengsi pen nelitum ephong, kali ephong bak bang, mane ephong bang si. Kali ladak arong asa. Bangso kabonai ahut nangliphan pine si karju pon do ma, pine concern pon do ma? O labang ke neli chini ponpe, pi apotlo ma alanglitum neli sorkari gaonbura keman pen aphrang. Athema neli sorkari gaonbura 2014 aningkan si neli sorkari gaonbura appointment kelongpo. Lasi alanglitum abang ke laso aphrang si alanglitum abang ke patta klemdet pusi pu. Ta non abang ke kachini pon alamthe abang lapulo, Bapuram Terang. Mate alangli alongle neli havar along asapso dochom, tovar akung. Lasi halaso alongle abang nelitum chini ponbom, mate rongdak adung, rongber rongtha atum chini ponbom je laso alongle abang abang ke Bapuram Terang alongle, sigun pen ya hidi chek lapuson do, ta voiphit seta patta abang ke klemklelang. Lasi non alangli abang patta klemji pulo, keklemji pu ahut abang ke Phangcho hem atum abang patta keklemtang dokok amatsi la pini arni abang alam abang dikdak sailo, chili sai lapuson dokoklo, lasi lapu-an si neli abang ke chinidun chot. Acha, ante la 2014 aphrang si selamdet pu halaso ahut SGB komatlo la? Mane la abang ke halaso ahut chinidunji ma la alang pen si approve dun pu? Chinidun ateng te chinidunde tahai. Hala tahai dei. Non abang illegal si klemdetlo bialo bo. Nangli pen puji ta. O, jongsi sorkari gaonbura aphan pachinine pulo tangte labang ke ahok aron re pusi pudam nangkokpo he. Labang ke. Sa penang an ahavar along la SGB atum chinidunde pin pen longle patta klemdet ti do-o, lasi nangli council aphan pine kipu ison do ma? O, Karbi Anglong Autonomous Council aphan nelitum kepachini pon abatai dolo. Pinpur alo ta nelitum CM akehai Tuliram Ronghang non dobom, kibom aphan sitame nelitum pachini ponbom. Je Karbi Anglong along adangpi penang an alongle a-problem kedokok, kasiksak kedokok, sorkari gaonbura aphan pachini ponpe, rong asar aphan kepachini ponpe ajoine pen penang an kachili sai, kachebong sai kedokok. Lasi mo non pi mesenji aphan ingthirjir keklemji aphan, mane sorkari gaonbura atum aphan longle patta piji pulote kepachini ma kenangsot pu nelitum ini kepinpur kepilong tang ta do. Lapen non nelitum Diphu circle pen nelitum ARO sir pen sitame nelitum chingki ponbom, si alangli sitame non abang abangke nelitum kadokave charju sar pen nelitum longle phelang abang abang nelitum klemrap sar pen nelitum klemnang pusi laso alam si nelitum angbong ta kachedon do. Tangte labangso arong arat pen nanglitum kopisi ningjedun kangtung? Media athengno neli kaningje kangtung ba kaningje nangkok ba pini neli hem laso. Media ba neli hem pini la rat kechingrum nangkok athe abang laheno. Lapu nanglitum ta theklonglo, la Sigun abagan neli longlelo, lapen la hidi ta sok chu-ebomlo non pen kali. Nelitum ke ha forefather mane ove phli pensi dak dolo. Lapen ho neli phu adin pada nelitum ke ladak rong asarlo. Non ke neli hem ke sar ta avelo, neli si rong asarlo dak. Neli gaonbura matlo. Lasi ladak nelitum alongle along kosonsi ladak nelitum non ke mata alongle dokholdar dolang, neli punu chithelang. Rajen Terang dokholdar pu. Alongle adak nombor ke 118. Laso dak nombor along kosonsi dokholdar lapen gaonbura asuhi avepin le patta ke-issue det ma. Lapen la-an aningkan pen non ke jo Sigun ta thepikpik lo, non ta theklonglo, chek ta bagan theklonglo, lake non le ke-e pu ahormu kali. Ante hala komantu pen kevangve, non la four lane kevang si lake dak neli longle do pu nangji. Rong ani nangpadik daret, longle nanghang aret ke nelitum lake lason pithekpo. Abatai batai neli pulo, laso alam ke chingki nangne pi pu. Ako alanglitum non abangke Mondol atum neliphan notice nangpalelo, nang longle nangkematji aphan nang pulo, dak latum applicant do, ladak amuk amuk Phangcho hem asar longle do. Lasonlo. Lasi nangkepun aphan vangpo pu. Sitame nelitum ta laso longle along abang le chokche illegal apot labangke cancellation kurivek nangji pu nelitum ta application kepitang do. Lasi aron pute pahoman nangji. Alanglitum halatum ahoi pen vang, nelitum ahoi apot alanglitum lang nangji, cancellation nelitum kipi apot alangtum deng nangji pusi nelitum matha. Lapen nanglitum kadokave aphan neli pachini ingtunglo. Non ladak rat do, neli aphan le bisat seta rat aphan arjunon, kadokave rat aphan arjunon, la komat alongle ma, neli longle. Lapen town kedo kethe kere atum patta nang-onlok pensi lake neli longle, neli longle pu laso aron do ma ave ma. Rong asor ke patta masi ave ladak. Patta masi ave, nelitum chohang ta longle, council asor ta patta nangpipe. Non amat la neli hem kim ta la building do ali arai, neli gaonbura hem matlo, ta neliphan patta nangpipe kopi apotlo. Pini CM sir tame public meeting along ningjeji, patta kejoi ronpo pusi puji, nelitum ladak social media along theklo pu ning karongji, sitame nelitum chohang ta longle. Akejoi nangpi ke aphi alamlo, neli patta chohang nangvek ta nangpipe. 2019 pen neli hem patta jo ke-apply dun do alo neli long ta. Aphal number ta do neli long. Sitame nelitum nangpipe. Lason kopi apotlo nelitum ke Karbi kalidet ma. Nelitum ning ka-oi the-o-an. Lapen nelitum ladak along area ke patta kave saidei lake. Neli file number ke 1367. Neli file number. Neli hem hiti mano la building dui tala ek tala kim tan he la neli hemlo, neli rong asar hemlo. Ata neli patta ave. Chetherak meme, neli si katherak nangji ma, council authority atum si katherak nangji ma. Lapen serial number along dak damlo ke 6, Bapuram Terang pu tong-i-anglo, late son of Sarthe Terang, Amlokhi block number 5, Moja Jamnapar. 6 bigha, 4 kotha, 5 losa non rong arat ta do. La neli hem pen chenglok ho, lapen neli longle nanglitum non langdam tame neli bhiti vangsi kethema. Tharve arong saru saru, Jangphong arong saru saru nanglitum theklongji. Ladak Hapjan area nelitum heno sar kecho chenglo, sar barimlo. Nelitum area ladak SGB sar do, nangtum arju tame, sorkar gaonbura aphan ta arju tame. Nelitum heno sar aklenglo, sar akleng aman ta nelitum rong jubung ta dengbomlo. Lalo jo. Lasi neli ning dukpik alam labangke, lasi nelitum ke ladak nangtum non rilap tame. Tovar ta kachida to tovar ni, na ta nang theklonglo, an highway adung ta tovar ta kehingno ave. Nelitum arong kejun alang ta ave. 1962 pen aring isi do. Laso nangkepi aring nangke vakdaklo, barikha te lang thepikpo, ladak aring alang plengset po, eri na chiphun. Laso langbung langsi rong asor junbom. Anta nelitum ke lahai ta pupe, chohang ta thekthe ako nangpitang ne development ta, rong asor kedung ta han chior bomlo, chongdat bomlo, chobomlo, rengbomlo. Sitame, nelitum aphu, aphu, aphu pen kedo longle ke patta ke nangpitha. Nelitum people patta nangpipedet ke. Lalo nelitum ning ke-oi nai, ning keduk nai, neli methang ning keduk, ning ke-oi kesung ke. Neli phusar phusar pen kedo alongle alangtum patta nangpipe pen nelitum kopilo. Nangtum utha. Lasi neli pachini nelitum kevangjilang ani labangke neli abangke authority ba Team Karbi Anglong aphan neli pachini nelitum, nanglitum labangke ahok keduk kelang arat aphan abangke la patta abangke nanglitum pinangji pusi neli nangtum aphan media through dia athengno ta neli ningje nangkoklo, neli ningjeje pusitame pi neli la hem neli son incident phodet neli longle along mas nangpunji pu ke osonlo la. Lapen ladak komat amundal laso patta ke-issue ma labang nangtum mane Hasnu ta Pratap Teron ta laso patta ke-issue atum aphanta la nanglitum arju nangkok koson mesi ke-issue lo, kosonsi patta pilo. Dak nang spot nanglangle pinle. Di spot nanglangle pin mati dak hem si doma, sigun si doma, thengpi si doma, nanglangle pin kosonsi patta issue detlo. 4 tarik ko anibar 2020 aningkan si non ako 2020 si patta issue. Amo thek nang. Ante non matlo ladak nangli alongle along patta nangkori kan ta? Augustine Phangcho. Oh, na asor nang ta lake. La asor abang chini ta alangli akesar abangke dak Mondol office alongsi kam klempo, non kaveklo pu. Asarpi ta non Mondol office alongsi kam klempo, asarpi amen pensi patta do. Ante nangli ke rong asar lo, dak ove phli pensi nangli dolo, ante latum dak ini rong amekar ke maneng pulo tangte dak hem chikim nangji lapen ke churung cherek tho lahai kopine hai hai aron atang do, lasi latum lason nangthek nangchibidun bom lason do ma? Ave. Laso alam lapulo nelitum ladak gaonbura atum hedi. Adon tin ame ningkan isi lote mane na osomar nang amahang kathekmi doma. Kedam doma laso alist itum enpo, SGB aphan jumapo, SGB abang DC office lapen ARO office laso lo juma dampo. Laso do lapen nelitum dak khajona do, pijuli do, kachirung cherek do, lahai ta nelitum ave, ako chini ta chinine. Non chinine pin, theklongle pin amonit atumsi dak patta nangklemdet pi alo bo? Oh, laso lo. Oh. Dak number ke ahokpet adak pi abang 118. Lahenlo ya neli pu pulo. lake 118 adak number along, la neli punu-iklo 118 adak along dokholdar lo. Laso neli punu jok aphanta pilongle pin, jorlongle pin, asui ave pin pensi patta endetlo, kosonlo lake. Dak neli gaonbura ta chinidundedetlo, gaonbura ta avelo hadak asuhi. Lapen halaso mondol atum halaso along lake Along lake ahemphu dolo, ahemphu chelong nangpo lapen. Lapen nelitum rat pensi lake. Ojundelo. Halatum aphan ke. Oh, kalanglo. Bapuram Terang abang ke neli area lo, neli area along arong asar lo, alangli methang lo, dak rong asar binong lo, Sarthe Terang arong asar lo. Lasi labang ke alongle abang ke lahenlo, ahokpet lo labang ke nelitum chinidun pamelo, athe ladak ke alanglitum kadokhor thap kalilo lapen bang alongle kethi kalilo, athe alangli methang alongle binong si alanglitum abang ke kheti bati, chek inghin lapen segun punon, thengpi punon, sok punon sitame alanglitum chiklem bom, chiklem bomlo. Lasi lake majuta ladak ke mane kithi pensi alanglitum ke keklem pu kalilo. Lasi neli pudunji abang ke lalo. Alanglitum aphan ke ahokpet lo lake neli ahin pen sitame alanglitum alongle binong lo. La Bapuram Terang alongle binong lo. Lasi labang ke jate kori majok ta mane labang ke pasiksak un-elo. Athe alangli methang ahomporti ta do, segun ta methe soilo, lapen chek inghin ta do, lapen bhari bhari pisa-ring eteng do, lapen alangli methang alongle kali kosonte lahai achek inghin tame chi-i-edetji lapen ladak tiki kedetji. Lalo neli. Accha, alanglitum la patta keklem nangli laso apot asap birta longde di. Patta abang ke alangli klemlo bon. Kali, kali la, jitu niki non, oh, klem jitu det non atum la. Lake klem det atum. Labang ke la non Phangchohem asor. Nangkarju lahai pon ave bo. Phangchohem asor patta nangli keklem alam abang ke neli chinidunde. Oh. Athema Phangchohem asor dak longle do pu abang ke nonsi neli ke chinipinlo. Ante non nangliphan knowledge avepin ke pisi nangli puji non la joi joi pen labang ke neli puji, neli ahin pen kipuji abang lake chokchelo. Oh. Illegal lo. Athema aja noi sita isi area along pote isi amalik do. Lala. Di, lasi longle phelang ke council pen tame sorkari gaonbura atum aphansi ahat pilo. Longle phelang ke chelang nangji ke sorkari gaonbura atum si daito do pulo, chelang nangji pulo. Sita pini an abang ke sorkari gaonbura atum aphan ke longle phelang patta keklem pen chenglok. Kaprek kaprek akam sitame sorkari gaonbura atum aphan ke, arju dore dala. Alam avepin pen arjujepin pen si alanglitum bena. Mane alanglitum aning hang ateng pen si alanglitum patta tame klemlo. Lasi pini arni abang ke alanglitum aning kehang ajoine pensi pini labangso kesung dokoklo. Lasi hala abang ke alongle lapu neli ke area kaprek, neli ke mothot purot mane lar Bapuram Terang abang ke neli area agaonbura lo, lapen alangli ke lapusi longle do labang ke chinidunlo. Sitame lapu na agaonbura dolang, SGB dolang, alangli kosonne, alangli kipuji labang neli chininedetlo, neli la-anchotlo.